Yun na, may lumabas oh. Dalag, lumabas. Yun oh. Talagang pag-aparato, no? Pinapal... Oh, yun pa. Yun oh. Yun o, tumakbo. Galing sumuot sa ano eh. Musuot lang sila sa sukal. Oh, yun po. Oh. Piti oh. Ha? Lapad. Tingin? Grabing gurami. Grabe naman gurami na yan. Pinso. Oh, gasan natin. Tubo mo, idol. Tubo. Kinilaw, no? With putik. Kinilaw with putik. Bulig yata so, mete bulig, ne? Yun. Patay lang oh. Nabilad. Ala, nandito oh. Ala, laki ng bulig. Ah, ano ba yan? Yun o, gumapang na. Oh, lo. Hala. Double. Puro itim yung nahuhuli nito. Lalo. Ano yun mga idol? Bulegis. Dalag. Dikit-dikit sila sa ano. Naku, ano? Oh, maalsa oh. Maalsa oh. Lo. Ayan, baka binangkal. Baka ano yan, Django Rienzo. Malaki yun. Nakalungga. Nakalungga? Sana. Sana. Ay, wow! Ang laki tol. Okay? Oo. Oh! Laki, hindi ako makapaniwala. Nakalungga. Meron pa yan. Mukuriti pa sila dito? Ayun o, ayun o. Yan na, gumapang na. Yun na, lumabas na. Yun na. Lalo, laki ito pa. Yan pa o. Marami oh. Marami o. Naalala ko tuloy yung pop-up doll ah. Yung tunog ng kuryente. Pop-up doll. Ayos ah. Kab-kab so. Kab. Litaw na. Na? Litaw na? Kab-kab. Wala. Anong ginawa nung dumaan dito kanina? Hindi niya na ano no. Malajinyok din naman kasi. Bilis eh. Bilis. Yung paso. Yun no. Muga na dun. Marami no. Dalag. Bulegis.